ಇದ್ರೆ kuule, su käekott on siin. Ma vaatan, et see on nii saa.
再回到Nende sai aasi.
aamulla on hammas jälle. Valutab ka? Ei, aga katki on. Teise küll ei pealt on sees tühi. Väljast on olta nagu hammas. Jaa, see on tühi. See on nagu täisi, see on ära kukkunud. Mitte päris, aga ta on lihtsalt sees tühine. Ta pole täisist olnud. Ei valu. Mis mõttes? No, mis sa tahad? No, võib ära parandada. No, muidugi. No, ta näit nii palju, et mis on suhkru paru täis, mis on teed ju. Võta palju. No niin, armas mun teille. Ei, erinevad ikka. Nii. Teeme tasusta. Ei, seega. Ja täna. No jõudu teile. Aga kui ma lõtsin prügiga, siis uue käe kohti tahad. Ja juba oli, jah. Ja siia. Mis see on? Ta on siia või? Siia. Aa. Ui. No käis maas päeva nii. Näe käis. Kui ta kuulsid, tuli asi käsi väga imelik. Mul on hammas katki ja tema ütles, et aga mis siis, kui valu ei teelas, siis laguneb edasi. See oli temast nii küll päris ilus trikk. Aga olgu, poes on käidud, asjad on ostetud. Nüüd koju tagasi ja sööma. Tšau, pjau!